le viiga ma le faafetai e tumau pea i le Atua. Manatu foi o lea ua maea ona momoli le tatou taulaga faafetai i le Atua ina ua maleifua mai lo tatou atunuu i fanuga lelei o lenei aso fou. Lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei, tapenaga a le susuga i le faafeagaiga, ia le susuga Komisi Samuelu, ia ma le EFKS i Fugalei. Ia, ua tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli o lenei taeao. Ia, tapena i ai lou aso e ala i feau ma galuega o tiute ma faiva o le a faapea ona feagai ai lo tatou atunuu. Ia, tau ia ina ia alofagia e le Atua ina ia foai pea le mautele susuga i le tama o le galuega ma le faletua, ia, aua le feagai ai i tofi ma tiute, ia, aemaise foi o le ola valaauina mo le Atua ma le talalelei. Ia, ae fiafia lava e toe faatalofa ma faafeiloai i le mamalu o le atunuu i lenei foi taeao fou. Ia, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua le tatou Talofa Samoa e pei ona masani ai, ia, i taeao taitasi. Taeao lenei o le Aso Faraile, aso 18, ia, o Mati 2022. Ia, soifua manuia. Taeao manuia, Fata, malo le ala i lenei taeao, malo foi le onosai, ua Aso Faraile. Ia. Faaiuga o le vaiaso. Ia, malo lava le folau i si o tatou atunuu. Feau ma galuega o lenei vaiaso. Malo taupati, malo le pale, malo foi le faatoatoa, onosai. Tele ia tiute ma lavasiga, ia, a ua tau mai lava le tatou folauga foi i lenei Aso Faraile. Malie ia o lau faatalofa Fata i le amataga. Tatou alafai fiafia foi i lenei taeao. Ioe. Te le iloa pe ua alafai fiafia uma tagata i lenei taeao. E i ai latou o lo o popole. Ia, ae manaia le lau faatalofa fiafia, ia, aua e ui lava i mea tutupu, faalogo, ia, ae o le fiafia, ia, o le alofa lea o le Atua i le ala mai. Me faafelavei i le tatou ola, ia, ae tumau pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, le foai mai foi i lenei aso e faaopoopo i aso e tele o le tatou soifua ma le tatou ola. Faatalofa i faauluuluga o Ekalesia faapea so o se Ekalesia o lo o nopiai si o tatou atunuu, ia, e tauasu le ipuvai o le ola, talalelei a le Atua i so o se Ekalesia ma so o se fatafaitaulaga. Faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia faatalofa foi i le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua i le nofo a faafeagaiga ma faletua i Ekalesia eseese i so o se afioaga i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia faatalofa atu i lenei Aso Faraile. E ui talaau mai i le po anapo, ia ae tatou lavapapale pea ma onosai ma faalagolago i le agaga o le Atua, ia, e aumai ala e saogalemu ai tatou. Faatalofa atu i lenei taeao fou. Ia, e faatalofa foi i tapuaiga a Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ma lou faletua. Ia, faapea foi le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, ia ma sui usufono mamalu o le Palemene. Le Vaega o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia o alii ma tamaitai Faamasino, ia aemaise le Ofisa o le Faamasinoga. Faatalofa ma faafeiloai atu. Faauluuluga o Matagaluega a lo tatou Malo, ia faapea foi ia pisinisi tumaoti, kamupani, ia aemaise le loaloa o le tatou atunuu, ia o lo o faapea ona fitaituga, ia aua le tautuaina o Samoa. Faatalofa ma faafeiloai atu. Malo le soifua maua. Faatalofa i le susuga i le Toeaina, ia, faapea foi le faletua, ia faapea le nofo a aufaigaluega, tatou pulega i Apia Sisifo, ia, o lo o feagai ma tatou faigalotu. Le gata foi lea, ia, o le tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo ma le tatou Ekalesia i Fugalei, o le faiva le susuga i le faafeagaiga, ia, aua le tomatauina ma le faamafanafana i lenei taeao mo si o tatou atunuu. Malo lava mo galuega fita, tapenaina o tatou faigalotu i taeao taitasi. Ia le gata foi lea o le aso paia o le Alii, ia, mo tomatauina o feau faaleagaga, ia, aua si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu ia le Talofa Samoa, susuga i le Toeaina Efuefu ma le faletua ma le aufaigaluega atoa o le tatou pulega Apia Sisifo. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga a tama ma tina penisione, o i latou foi sa asa le gasua o le taeao, ia, aua le talalelei, ia, ua mapu mai, ia, o lo o faaauau pea, ia, le tatalo, ia, ma tapuaia faiva o le Ekalesia ma le atunuu. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama i lenei taeao matagofie. Ia, aemaise foi o nai o tatou matua tausi. i so o se nuu ma so o se afioaga, e le gata foi i Samoa nei a o atunuu e mamao. Ia, malo le alafai mai, malo le pale. Faasopo le faatalofa lea i le nai o tatou matua tausi, tama ma tina, le auao sinasina, si o tatou atunuu i maota ma laoa. Faatalofa atu tatou talofa Samoa, ia faapea foi le apitaga i Mapuifagalele, o lo o i ai nisi o tatou aumatutua. Faatalofa atu foi le tatou talofa Samoa, ia faatalofa foi i le aufaigaluega Mapuifagalele, Tamaitai Sa ma le aufaigaluega atoa, ia o lo o gafa ma le tausiga o nai o tatou matua matutua, ia o lo o i ai. Ia faapea foi le au tausi matua i o tatou aiga. Ia. Leaga e tautua tatou aiga, tautua tuavae, ia le aufaigaluega ma le nuu, ia ma tautua ai ma tausia nai o tatou matua matutua. Faatalofa foi le tatou polokalame ia te outou i lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu foi i le lagolago autu o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, i le kamupani a Uncle Johnny, ia, o lo o faapea lava ona fesoasoani mai, ia, ua mafai ai foi ona faatino lenei faamoemoe. Ia, lau Afioga i le Pule, ia, faapea foi le Pulega ma le aufaigaluega atoa, ia, manatu foi o lena ua amata ia galuega ma feau o le aso, ia, faatalofa ma faafeiloai atu. Se i ta le 7 auina atu le tala o le tau, ia o nai alofaaga lea ma foi le Aso Faraile nai alofaaga. Ia. Nai alofaaga lea ua taunuu mai ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai mafuta mai gaoga i luga o le tatou polokalame. Ia talotalo mai loa foi le tatou atunuu ma paaga i le tatou Talofa Samoa. Ula Lei Tavita Tuigamala, ia faafetai mai mo le faafetai mai mo aufaipese. Faafetai ia Ula Lei mo aufaipese i lenei taeao, viiga o le Atua. Ia, faatalitali ai foi le tatou faigalotu i lenei taeao. Faafetai mai foi i le tatou tofi, Susuga ia Samuelu, ia mo le tatou faigalotu ma le feau folafola. Ia, manuia feau ma galuega. A feagai ma lau Susuga Ulalei i lenei aso, faafetai talotalo mai. Ia matou alolofa atu foi, manuia feau ma galuega. Mowena Savali Papalii, faafetai mai ia mo viiga foi o lenei taeao. Ioe. Manaia viiga a le fanau lea na i luga i le taeao. Maua foi i le tatou polokalame ia le talotalo mai a nai tatou paaga. Tama malolo, tama toeaina malolo ia Iosia Evile, ia faamanuia mai lenei aso i feau ma galuega. Faafetai mai foi i le tatou tofi, ia mo le feau folafola o le talalelei pei o i ai lenei taeao. Ia, matou faamanuia atu foi ia lavasiga o lenei aso, e tolu tama, ia manuia feau ma galuega o le a feagai ai. Ia, o le alofaaga mai ia Faaaliga Toma, Tafuna Amerika Samoa, ia o lo o momoli mai ona alofaaga i si ona aiga i Togitogiga i Falealili. Ia faapea foi ona faatasi mai i le tatou polokalame ia i lenei foi taeao fou. Sione Sao, ia o lo o faamalo mai ma faafetai mai foi i le tatou polokalame, ia momoli tele atu le faafetai tele. Ia manuia foi feau ma galuega o le a feagai ai. Ia o le susuga foi i le faafeagaiga ia Rimoni Wright, ia o lo o faatasi mai. Ia malo le soifua manuia i lau susuga i le feagaiga ia ma le faletua. Manuia lenei aso. Atonu manuia le ala mai lena pito o le tatou atunuu. Ia. Pito i itu i sisifo, siusiu i sisifo o le tatou motu nei o Upolu. Faafetai tele mafuta mai lau susuga i le faafeagaiga i le tatou polokalame o Miu, Miu Amosa, faafetai mai i le tatou tofi o lenei taeao, ia ma le au folafola. Faapea foi James Ierome, ia mafuta mai foi i le tatou polokalame. Faatalofa i si motu lea o Apolima ma, ma Manono. Tai. Matou te faatalofa atu foi i lenei taeao, manatu o lena ua alafai mai. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama, lenei foi taeao matagofie. Ia, tautuana le Koviti-19. Toeitiiti lava feita ia si tatou vaega lea i o i Manono ma Apolima. Ia. Laku atu lava faatalofa alu oo i Falelatai alii a le Ala misi la ko. Ioe. Ia o le ma faatalitali se i toe foi mai. Ioe. Ia toe foi mai loa la mea. Ia o nai alofaaga na ua taunuu mai i lenei taeao ae ta loa ma le itula e 7 i le tatou ofisa autu, le ofisa tutotonu o le tatou Ekalesia i Tamaligi nei, ia ma le talafatai nei o Apia, ia o le taulaga i si o tatou atunuu pele o Samoa. po o fea o maua mai le tatou faasalalauga i nuu i tua, ia faapea atunuu e mamao, ia o lo o toamalie lava le alafai mai i lenei taeao fou, e ui foi i tala anapo o le faamai, ae toamalie le ala mai. Manaia le lagi lelei le aso i le, i le vaai. Ia, toafilemu foi, ua amata foi galuega masani, ua usu si o tatou atunuu. Toatele lava le auvaega i nai, nai, nai malu o le tatou atunuu, ia, e fai le latou savaliga i le taeao, le gata i le auala, ia, a o le luga o le taligalu, le auvaega lea e fai le latou faamalositino, ia ma le auvaega foi ua osofai i galuega, latou e amata po latou galuega. Ae o le a tatou o atu e saili le tala o le tau. O le faatalofa ai ma le faamalo i le Ofisa o le Tau, le Pulega ma le aufaigaluega tapenaina o le Tala o le Tau lea ua tuuina mai mo tatou. Ia ua tuuina atu ona o le lagolago mai a le tatou kamupani a le Moatoga. O le Tala o le Tau, e leai se tala lata mai, uiga louloua o le tau faamauina i le taeao nei. Ae na o tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le afa o le 5 i le taeao nei, i le Aso Faraile lenei, aso 18 o Mati 2022. O aususu o Savili o le Vaitoelau o lo o ufitia ai pea Samoa, ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma nai timu i nisi o taimi. Vaaiga mo Upolu i le aso, auaoa i nisi o taimi ma nai timu le aoauli faapea nai uila ma faititili e ono i ai. Mo Savaii i le aso e auaoa i nisi o taimi ma nai timu i le aoauli faapea nai uila ma faititili e ono i ai. Afa le 11 i le taeao nei, toe maua ai se isi tala lata mai ia o le tau mo tatou. O le tala o le gataifale, tala o le gataifale mo Samoa, faamauina i le itula afa le 5 i le taeao nei, 18 lenei Aso Faraile, 18 o Mati 2022, faapau mai le itula e 12 i le po a nanei. Uiga o le tau, o au o savili e feoloolo le malosi o le Vaitoelau, o lo o aafia ai pea gataifale agai i ogasami o Samoa. Vaaiga i le gataifale i Matu mo le aso, e agi le Vaitoelau, savili mai Matu i Sasae, e 20 i le 30 kilomita le itula, galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga i le gataifale i le itu i Saute mo le aso, e agi le Vaitoelau, savili mai Matu i Sasae, 20 i le 30 kilomita le itula, galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Tala lea o le gataifale, tala o le tau, ia, ua tapena mai foi e le Ofisa o le Vaai Tau, ia, aua le taulagoina o si o tatou atunuu. Ia, tapena ai foi lenei aso i feau ma galuega, ia, a o tapena atu tatou mo le tapunia o le tatou atunuu i le ta o le 12 i le po a nanei. Taua le faamanatu, ia, aemaise foi o le faafofoga o le tatou atunuu i le tala o le tau. Ia, agaiga o lenei aso, afai o le a e agai i le sami, ia pe te agai foi i le vao, ia, tautuana le saogalemu, aemaise foi ia le tulaga e pei ona logoina ai lo tatou atunuu i le tala o le tau, ia, ina ia fuafua lelei au feau ma galuega o le a faapea ona feagai ai. Se isi o faatalofa, o lea ua momoli mai le faatalofa i le susuga i le faafeagaiga ia Wright Rimoni, ia, momoli mai ona alofaaga i le tatou polokalame i lenei taeao, ia, aemaise foi, ia, o le tulaga e pei ona maua i le Koviti-19, ia, o le faaeteete, ia, ma le onosai. Aua le faapopoleina o tatou mafaufau, ia, a ia tatou galulue faatasi, ina ia manuia le faamoemoe. Elisapeta Faasa Aumua Tolia, ia, o lo o faapea ona mafuta mai Falelauniu, Amerika Samoa, momoli mai ona alofaaga i lona aiga aemaise o lona nuu i Samusu i Aleipata. Ia, faatalofa foi ma faafeiloai atu. Malo le soifua manuia. O Mariana Masina, faatalofa mai i le tatou polokalame. Ia faatalofa mai foi mo maua. Malo a, faafetai mo le faatalofa. Ia momoli mai alofaaga i nai ona aiga uma o lo o alaala, ia ma o lo o alaala i Samoa atoa. Ia, Samoa atoa. Samoa atoa, ia o Mariana Masina, faafetai te silafia e Mariana Masina, o lo o momoli mai alofaaga Mariana Masina, ia mo outou uma e tauaiga i ai i lenei taeao. Faamanuia mai foi le Aso Sa taeao, ia pe a faapea o le a fai lau lotu i lou fale. Ia. Ua le loka. Amata nanei. Ia, ua amata nanei, se i paia le 12. A o faatalitali nisi tatou alofaaga, o le level, o le laasaga lua lea ua i ai tatou i le aso lenei. Ia. Amata mai le 12 anapo, ia, e, ta, e paia le 12 i le vaveao o le, o le aso lenei. Ia. Ia, e mai anapo, o le laasaga lua. O le laasaga lua la, lea ua toe silasila mai, ua toe faamalosia foi tatou talifofoga. Faamalosia le talifofoga, o le mea mautinoa, a faapea e te fealuai e fai sau faatauga e tapena ai mo le tapunia i le po a nanei, o lona uiga e manaomia lou pepa tui i lau taga. Ia. Tau ave lou pepa tui, ia ona o nai vaega na lea ua saa i ai tatou. A ta loa la le vaeluaga o le po a nanei, le 12 lea o le taeao o le Aso Toonai, ia ona see loa lea i le laasaga tolu. Ia. Lanu mumu, o lona uiga, tapunia atoa le tatou atunuu. Leai ma se isi lava mea e toe tatala. Ioe. Se i, se i tau i le Aso Lua. E le o se mea fou. E le o se mea fou. E le o se mea fou mo tatou. O lea ua tatou masani ai aua na tupu muamua foi. A, pau lava le mea o le faamanatu o tapenaga. A, ia tapena lelei, aua foi le faapopoleina. A, Aua le popole. Aua le faapopoleina. Ioe. E le o nofia le tagata le popole, tagata lea lea na faalogota i taulogologo ia taulogologo atu ai. Ia, ioe. Aua e faapena le mea, e le o nofia le tagata faalogota, e tupu loa le mea, alu loa, e le o nofia le migoi o le tagata la e popole. Ia ae se i se i tapena mai le pepa e ou te manatu e taua le silafia e tagata o vaega na i ai le tagata lea ua aafia. Ina ia, a e faalogo atu loa agai i autafa o le mea lena, ia alu loa e fai sau test o le Koviti. Agai loa e fai le test o le Koviti, ae se i saili mai nai vaega na mo le silafia o le tatou atunuu. Ia, atonu foi e faatupu manatu, a faapea na e lakalaka pe na i ai i taimi na, ia, na e susu loa lea e fai sau, e fai sau, sau test o le Koviti. Po o le a le aafiaga, tatou lagolago i le galuega tele la ua feagai ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le tau sailia o tagata sa i i lea taimi ma lea taimi. O le eseesega lena sa tatou i ai muamua pei ona saunoa Fata i le tatou tapunia o le atunuu, ona sa tapunia muamua, o la i totonu o nofoaga faanofoesea le faamai. Ioe. A o le tapunia lea, ia o lea ua i tua ia tatou. A fua foi i taimi umi pe a faapea e faamaonia faamatalaga mai ai i le Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua se i tau mai ananafi. Ia. Ia ua fai sina umi o fealuai le tagata lea ma le talosia o la e fealuai ae le o se tulaga foi lea e pepesi ai. Sao lelei ia. Talosia. Ae a faapea o la e fealuai a ua oo lava i le tulaga foi lele ua pepesi, ia lona uiga ia o le faaeteetegata, tatou lagolago loa lea i le galuega a le Soifua Maloloina la e fai, o le aoao atu o tatou ia na i ai i vaega ia ma masalomia, ia ua tau tau oo i ai le faamai. E le o faigofie. Pe a tau logologo le tatou polokalame, o itupo tonu lava ia lea na ma fai atu tatou te aoga mai ai i o i atunuu ia ua maua. I itupo la faapenei, ia e le faigofie mo tatou, ae tatou lavapapale, tatou onosai, ia fai foi le tatou pitolaau, faafaigofie ai le galuega a le soifua maloloina. Ia, toe lapatai atu lava le mamalu o le atunuu, o lea ua matua faamamalu lava le talifofoga. Talifofoga. O lau vailaau e tatafi ai ou aao, o le tausiga o le va. Ia, lea la ua tatou oo moi lava la i ai i le tulaga lea. Ia, faataua. Tau i le tatou atunuu ona faataua tulaga ia, ia aemaise le tatou agai atu mo le faaiuga o lenei vaiaso. Ae se i o tatou mataituina pea po o fea le vaega lea e, o lo o faapea ona i ai ia, pei o le tagata lea pei ona saunoa Pule, ia ae tatou faalogologo pea. Ia, ma ki pea lau litio, ia po o lau televise, ia logologo puialii ai pea lo tatou atunuu. Tusa e Fata ua e saunoa, a alafai loa i le taeao nei, ua e faapea lea e te sau e o le a le feau pe amata galuega o le aso, usu muamua e vaai lau talifofoga. Ioe. Usu muamua e saili sau talifofoga, ia ona e faagasolo i lenei aso ae tautuana nai vaega ia ua taulogo atu, talifofoga ua faamalosia, Tau silasila ane i le tausiga o le va i lenei aso, mautinoa lea la a omai tagata e fai faatauga. Ia ona o le ona o le nai aso ia o le a aloka ai tatou, ia tatou galulue ma le soifua maloloina pe a faapea e manaomia, a faapea e tu atu le vaega o le soifua maloloina e fesiligia e fai sau test, ia ona Ioe. faatino lea o le test e iloa ai pe a faapea e te latalata ane. A faapea na e i ai vaega ia na taua, ia, ou te lagona alapoa ane i le taeao alu loa i gauta i le falemai e fai le test. Mo le fiafia o tatou. Ae manatu ua 11 le 7, lea ua i ai le tatou faamalositino e pei ona masani ai. Faamalositino le ola, meaai paleni, mamafa o lou tino, tino momosi, soifua umi. Pei ona taumafai mai ai le faigapaaga ma le Afioga ia Toleafoa, tatou polokalame o le faamalositino le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. I can see why we putting together the leg power, the upper body power, and this is most important, the chest. Because if you have a strong arm, you can just fend the person away, no problem. So you must have a strong arm when you are, no matter what game you play, basketball, netball, you must have strong arm. And your breathing, so they give you the cardio, the breathe, and then and all that sort of stuff. So very important to do a bench press, so you have a strong arm. So now we all combine the leg power, chest power, and then arm power. This is okay. So now we complete. Now it's a complete the leg, the bench. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ioe! Oi ioe! Tasi! Ha! Oi ioe! Toe taliu mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia, o se faamalositino lena mo le tatou i lenei taeao, atonu foi e taua i le tapunia o si o tatou atunuu, ke nofonofo ai i le fale ma faifai lau faamalositino. Ioe. Faamalositino lima lea na, ma le aoga. Ia, e moi lava e foi lele faapea nisi sole, ia na o tama lakapi e aoga ai le mea lea. Ia e aoga foi le malolosi o lima aua e, e tua i ai le gasega o feau. Ia le o lena foi e te nofonofo ai i luga o lou nofoa, fai exercise o ou lima, fai exercise o ou vae, ia, matua lava lava lena pe a atoa sina 15 i le 20 minute o fai. Manaia foi mo le aumatutua Fata. O le aumatutua. Ua ou talavetala. Foi lele le tootoo. Ia. Le uma. Ioe. Manaia. Faapena. E manaia ina faamalositino tonu foi e taua mo tatou. Ae o le pei ona fai atu, sorry, ke i aua fai faamalositino i luma o le TV ali. Se ko le afoa, se ko le afoa fai faauma mai tatou mea lea o le faauma e maua i luma o le TV. Faatalofa atu ia te le afoa pe a maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ae o le pei ona faaleo atu, la a faaemo matu ia nai vaega ia na maua o foi lele o mea sa i ai le tagata ua aafia i le faamai. Atonu e fesoasoani i si o tatou atunuu, a faapea te faalogo atu o oe lea na e latalata i ai i le vaega lea ma le aso lea, ia ou te lagona ua tatau ona e faataalise loa e fai lou test o le Koviti. Atonu foi se fesoasoani tele i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia ma le galuega tele la ua fai o le tau aoao o tagata sa latalata pe na aafia foi. Ae lea la a tuu ifo i luga, ia ona talatalanoa ai lea ma silasila ane foi i ai. Ia atonu e maua ai se manatu, ia e tapena ai foi mo le tulaga o lo o i ai. Ia ae silasila ane i luga ia, o le Aso Toonai lea faapea na maua ai ia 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 auga o le faamai. Ia Aso Sa, sa alu i le lotu i le Apia International Christian Church. Aso Gafua, o le ED te manatu o le falemai. Ia i le taimi lena i le 5 i le afiafi, ia o na ua i ai lava ia auga o le faamai i le taimi lena. Aso Lua nofo i le fale, ia atonu o faanofoesea le aiga atoa. Aso Lulu, alu e faatau, maketi, library, ia ou te iloa o le library po o le library la a tatou i Nelesoni, autafa o le uaki. Faatau i le CCK, ia ma oo i o i le i o i le Ofisa Malaga Fiji Airways. Ia, toe alu i le lotu. Ia, fai si toatele o tagata na i ai i le lotu. Ia, Aso Tofi loa ananafi, ia 8 i le taeao, sau le pasi, Vaitele Tai, o le maketi, Motootua, le pasi a Motootua, agai i le falemai. 9 i le taeao, ia taunuu i le falemai, 2 itula o i ai, ia fai loa le test. Ou te le iloa pe na na toa fai le test mai le Aso Toonai. Nai vaega na, 41, toe sau le pasi Motootua i le maketi, ia, toe oso i le pasi a le NUS, taunuu i le NUS, ia fai le latou fesoaaiga i le Tusi Paia, 15 tamaiti, autafa o le lab a le NUS, ta le 3, tuua le NUS, sau, ia fai le la i le mautinoa o le lunch, Lunch, fai sina late lunch ma lana uo i le McDonald a fai itula, o ananafi lea, ta le 4, ia, luga i le taligalu, savali i le ofisa o leoleo, pue le pasi toe foi i le falemai. Ia toe taunuu i le falemai, ia ma alu atu loa i le lab. Ia, o nai faasologa na a faapea na e te silasila ane ma matau, ia atonu foi e fesilisili ane le tatou atunuu, ia, po o ai na i ina i lena taimi ma lena aso. Ia, ae a fua i ai, ia, ua umi faaumiumi tele na maua ia, Ae lea toa foliga mai toa fai le test ananafi. Ia nai vaega ia faafetai Joe, toe sau tatou. Ia ae o nai vaega na mo le silafia o le tatou atunuu. Ia atonu e o lo o maua ai se malamalamaaga i le tulaga o sa i ai. Ia, taua, taua foi le tulaga e pei ona i ai le faamoemoe lea. Afai lava o na e te silafia sa e i ai i le taimi lea le i ai le tagata lea i, ia manaia lou alu e fai lau test ina ia mautinoa ne i te i ua maua ai ma oe, ia ona sue foi lea o oe po o ai nisi tagata i tua mai. Ia e taua tele, ia tatou galulue faatasi, tatou galulue faatasi ina ia puipuia si o tatou atunuu. A fua atu i ai fata i le e fai si toatele o tagata lea e maua i le lisi lea sa fesootai ai le tagata lea ua maua i le faamai. Fai si toatele. Ae afai la e sa fesootai ma tagata ae la ua oo i le tulaga e pepesi. Ia. O lona uiga o se galuega tele lava le mea lea e tau fai e le Matagaluega a le Soifua Maloloina. O le fesili tele ia au, pe faafefea ona maua le tagata lea i le faamai, i le siama? Fesiliga mo au. Pe fea sau ai a? Po o fea na alu i ai ua maua ai le siama? Pe a faapea la i totonu i o le nofoaga faanofoesea? Pe aisea la na ala ai na sau i fafo. Na sau i fafo le faamai maua ai loa le tagata lea. O le isi foi fesili tele mo au, pe aisea na le maua, na le fai ai le test i le Aso Toonai lea na alu ai i le falemai. Ia. A, leaga lea ua Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi. A, toeitiiti lava atoa le vaiaso. A le maua o lea e fealualuai ai i fafo. A o lea i fafo. A o lea ua i ai le siama lea ua alu mai. Ae so'u manatu, tailo i ai ne i te i ua sese lou manatu. Ae toe lagona ana faapea ua lea e fai mai ua i ai auga i le Aso Toonai, a, ana faapea e alu atu loa maua auga. Nofo ai loa i totonu i o. Fai loa ma le test, a, faanofo loa, ia, ou te laga la ua tau tala tuu mai. Semeamanu e le alu i le lotu i le Aso Sa, a, le alu E le fealuai i luga o le pasi. E le fealuai i luga o le pasi. Ia. A, e le savali i luga E le alu i le McDonald. E le alu i le McDonald. Ia, o nai vaega a faapea e silasila ane, ua tuu atu mo le silafia e le tatou atunuu, ina ia, ina ia mafai ona, foi lele, fai se faiga ae tagai ane i le aso ma le taimi. Faapea na sa e i ai i le vaega lena, ia pe sili loa lou agai i le soifua maloloina, ia e faia sou siaki, fai le test e silafia ai, ia ma iloa ai foi, ia o oe le o, ae ou te lagona, a faapea tagata uma lava sa latalata uma i mea uma ai, ua tatau ona o uma e faanofoesea. Ia. Manatua leaga e i ai nai aso faatoa faatoa aliae ia auga o le faamai. A, ia o nai vaega na ona ua tatou talanoa ai, ia ona o lea ua toe see tatou i le vaega lea ua faamalosia foi sasa o le Koviti ma toe oo atu e taofia ia si o tatou atunuu. Ae o le a fai sina tatou faafiafiaga puupuu lava, a, ia ona le iloa ailoga ua sau le ta malo faaaloalogia a. Tua atu ai mai a ko malo faaaloalogia. Ne iloa po ua maua i le Koviti. E lua lava mea. Ia. Lea na ta fesiligia i le vaiaso na tea nei, po o le a le mafuaaga na ala ai fai le tui. Ae lea fai mea o le alofa. Ia. Lea la ua faamaonia nei, e palaai. Toe le alofa. Toe le alofa. Lea la ua faamaonia sao lava i le tagata fefevale. Tupu lava le mea anapo mautinoa la e moe lava i le taimi lenei. Ia. Ua le toe fia alu lava i se isi mea. Maimau tui e tolu. Fai sina tatou malologa puupuu toe taliu mai. Ia faaauau lea o le tatou Talofa Samoa. Ua maualuga lenei aso, a o se viiga o le Atua faafofoga. Nofo. E le mafai ona matou o ese ma sa o le eleele, aemaise o le maualuga o lenei aso. Pusi le faafofoga. Nofo! Toe taliu mai tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faafetai o lea ua tau mai le sa o le Afioga i le Tiakono Faiasegi, manatu e le toe faailoaina ia le tama ia Segi. Ia, o le paaga lava i le tatou polokalame, fesoasoani mai foi i le tatou polokalame i le Aso Faraile. Ae faafetai tama o lea sa ua soifua maloloina lelei tama, ia, e le o aafia i le Koviti. Faatalofa atu Segi, malo le alafai i lenei taeao fou. O foi o lo o soifua manuia, tausiga a lo tatou Alii Faaola. Ia, soifua manuia. Ia, faatalofa atu i lenei taeao. Ua tau le matala atu ni leo leaga o lea ua outou vaai mai, ia o lea ua matou Koviti. Ia, faatalofa atu i lenei itula i le alafai mai o si o tatou atunuu i faguga lelei. Ia e moni lava o lea ua tatou alafai mai foi o lea ua tatou fetaui ma sasa o le faamai, ia aua tatou te popole. E popole le tagata e le i faia sana lotu i le taeao, a o le tagata ia na fai lana lotu, e ala fiafia. Aua e pei lava o le tatou lava mau tauave o le fiafia, o le faatalofa o le fiafia. Aua tatou te polepole vale o lo o soifua le Atua, o le ou mea uma ma lana faamalologa, ia o lea tatou te malolo ai. Faatalofa atu, faatalofa atu foi i atunuu e mamao, aua o lea ua maua tala mai atunuu mamao na o le misi alofa mai o tatou aiga mai atunuu e mamao ma aumai foi le latou tuualalo ia tatou foi, ia tatou nofo lelei ma o tatou aua le feoai ma... Ia, e moni lava outou, e sao lelei lava outou, matou te usitai foi ma faalogo, aua e aoga lava le tata logo ma Masefau, maua ai se mea lelei. E le mo matou, a o tatou uma. Ia, lea e avatu ai foi le faatalofa i lenei taeao, ia, ma se matou tala, aua tou te popole, o lea lava ua lava tapena ia Samoa nei, pei lava ona outou faafofoga mai pea i tuualalo a le tatou faigamalo fou lea ua i ai nei, ia, aumaiga lava o fautuaga. O le a tupu lava faaletonu ma leaga, o tatou, o le tatou tu ma tetee, ae tatou te talia pea le valaau ua aumai. Aua o isi auala ia galue a le Atua, lea e aumai ia tatou ana musumusuga, ia tatou usitai ma tatou faalogo pea, tatou taumafai e tape lenei faamai matautia, ia e fai lava e tatou auala e pe ai. E le faia e se isi, e le faia e matou, e le faia e au, ae fai e tatou uma. Tatou te tetee atu ai i lenei faamai matautia o feagai ma i tatou. Ia, se faatalofa ma se tala puupuu lea i lenei taeao. Ai, me le manaia ai le sau o le toeaina i le polokalame. Tofa faatoeaina e to'a ai le to'a ai le polepole vale o le mafaufau. Kai tama, nai alofaaga ia ua i luga o le tatou upega tafailagi, Ulalei Tavita Tuigamala, faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao, ia fesoasoani mai foi e fautua mai tatou tautua tatou foi lele tautuaga si o tatou atunuu ia fautuaga ua aumai mo le Koviti mo tatou tautuaga mo tatou fai le tatou pitolaau fautua mai ia Ulalei fai le tatou pitolaau e fesoasoani ai i le faaitiitia o le popole o le mafaufau ia pe a televave le alu a le faamai ua aafia ai tatou. Faatalofa atu i le tama toeaina Miss Palauni Faatau. Faatalofa mai i le tatou polokalame. Faafetai tama mafuta mai le tatou polokalame. Manuia feau ma galuega o le aso. A o le faamanuia, o le faamanuiaga o le aso soifua mai le susuga i le toeaina. Faamanuia atu le aso soifua o le atalii ia Malietau Sua Heniseli Faatau i le aso. E alofagia e le Atua, maua pea le malosi ma le ola, auona ai le Atua ma ana feau ua totofi e galue ai. Viia le Atua i le aso soifua ma le ola. Ia, o le faamanuiaga o le aso soifua, ia, matou faamanuia atu ai foi ia le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia le aso soifua e pei ona tuuina mai. Manuia ia galuega ma feau o le a feagai ai tama i lenei aso. Taila Taumate, faatalofa mai foi i le tatou polokalame o lenei taeao. Ia, fautua mai foi, ia, tatou tautuana sasa o le Koviti ia puipuia lelei tatou. Alofa mai foi i aiga pele lava i inei i si o tatou atunuu, ina ia tatou foi lele malupuipuia. Le fai stay safe. Ia alofa mai foi mo le Ekalesia, ia ma ana feau faaauau. O le alofaaga mai le susuga i le toeaina penisione, Iosia Evile, lo momoli mai ona alofaaga mo tatou. Ia, la fai mai le tala a le toeaina e, o Segi e le o se tagata fefe. Oi, e le fefe. E le fefe Segi. Ia, o le latou vaitaimi la ia i Maluafou o le 61 ma le 62. Lea la e faamaonia le tala a Segi. Ia, ae sa fusu ia le toeaina nei i le maea, ia, ae pei lava e leai se malo. Pei lava le toeaina sa fusu. Faafetai. Valu fusuaga ae iva malo. Ae a, ia e malamalama lelei lava si ou tama penisione ia te au. I le maua vaitau ma le maua vaitaimi ina uta foi i le maroon. I na vaitau, ia faatalofa atu foi, faafetai lava tama, faafetai lava mo upu faalaeiau foi, ia e moni lava saunoaga. Aua tatou te fefefe i mea a le lalolagi. Faatuatua i le Atua, e logofia le tagata, e vaai o la ua saunoa sao mai lava tama. La ua saunoa sao, aua tatou te fefefe. O mea ia, se o mea a le lalolagi, e tofotofoina ai le tatou faatuatua. Logofia lava le tagata pei ua palaai, o le le alu i se falesa. Aua o le mea lena na ala ai lava, tiga lava na ou faalogo atu o la e tau le maua lelei le malosi ona o feau ma galuega, ia ou sau lava, ia lea na ou faalogologo mai lava o lou fai mai ua ou fefefe, ua ou fefe. A o le mea ia, ou te le fefe. Pei lava ona ou fai atu ia te oulua o la foi e faafofoga Samoa, a faapea aua o le Koviti e 19, e au lava i ai le 19 o tui o toeaiina e le. Ae Faatalofa atu faafetai tele tama. Faatalofa atu ia Luafitu Afoa Peterson la e mafuta mai Brisbane, Australia. Malo Luafitu mafuta mai i tatou polokalame. Malo foi le alafai i lenei taeao fou. E le i taitai lava ao tatou i Brisbane. Ae malo mafuta mai i le tatou polokalame. Ia manuia foi feau ma galuega o le a fuafuaina i lenei aso. A faapea o lea e tapena le faamati, i le taeao lenei, faatalofa atu pe a faapea o lea e tapena le faamati. Faatalofa atu le tautalofa Samoa i le aufaigaluega, faafeagaiga ma faletua, ia faapea foi tiakono toeaina ma le faletua, ia faapea ia le loaloa o mafutaga a tina pe a faapea o le faamati lea e tapena, e le gata i Samoa nei, ia faapea foi atunuu e mai. Kokope lava le faamati ae le i tapugia tatou ganei, ae tautuana o lea ua faamalosia le talifofoga. Tausiga o le va. A vaai ane foi i le tatou pepa na na tuu atu, faapea o nai vaega ia na ia taulalata i ai, ia, o le faautaga poto na i ina, silai lou alu i le falemai e fai lau siaki, ae aua e te alu e faamati. Ae manaia ia nai, manaia nai suiga ia ua i ai i nisi vaega. na o le tiakono toeaina ma lana failautusi. E o. E o. E o e fai le faamati. Faigofie, ae tapuai uma ia. Ae tapuaiga. A o nai vaega ia o le faatalofa lea mo tatou, ke iloa le mea malie lea ua manatua i le mea lea i le faaaliga o mea sa i ai. E maua ai ma le tagata lea e aigagā i la ua kiga na nofo i le McDonald ua musu e alu e siaki. E maua ai la sa alu e ai le McDonald i le ka o le 3 i le aoauli. O le ka o le 3 gana. Ka o le 3 i le aoauli. Ia, se matou lava tuualalo. Ioe, aua e te faapena. Ioe. A faapea na e sola mai le taimi na e te sau, o tatou lava tala, o tala o le tuualalo. A faapea na e alu ese mai ma le ofisa na fai lau faanoi e te alu e fai sau siaki, ae te musu e tau atu oe o lana e sau i le McDonald, taumafai pea, alu pea, alu pea. Tusa lava pe te alu atu i le McDonald e uta ia le 4 pe a, alu pea, alu pea, e ese le lelei lelei tele le mea o le alu, o le alu. A foi mea le manaia mea o le usitai, o le usitai e maua ai le mea lelei. Ia aua a le usitai nei, ia lona uiga ua afaina, ua e le alofa i lou uso, ua e le alofa i lou aiga, ua e le alofa i lau fanau, vaai, e tele lava mea. Pe a faapea e te fefe, aua e te fefe, ioe, e le fefe le mea moni, e le fefe le alofa, o le fiafia, se tu i luga ma savali. Tusa lava pe le o maua, alu pea e fai lou siaki. Alu pea e fai lou siaki, aua a e faia le mea lena, ola, se ua maua lou, ua maua lou ai. Ua maua lou ai. Aua a e fefe ma e musu e te alu, ia la e silasila mai le tatou Tama i le lagi. Aua o mea tatou te faia i lalo nei, se pei o le ao, fai mai pei o le pupula o le malamalama le silasila a le tatou Tama i le lagi. O le mea lea, aua tatou te fefe, aua foi te popole. La ua uma ona tapenaina e le Ofisa o le Falemai, Soifua Maloloina, i lalo i fautuaga a le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. La ua i ai auala e puipui ai oe, ae sefe mai oe. Le iloa po o i ai se mea taua mo oe o lenei lalolagi, ia a na la e fefe fefe tupu mai ni faafitauli, ma e pagatia ai, ia na le maua lea o le mea la sa e aim i ai. A faapea o la sa e aim e te fia faifeau, e te fia kaposa, o le a lava se mea e valaaulia ai oe i ou i mea na laga e focus i ai e te fia oo i ai. Ia a o lea o le a poloka i i le faamai, ia talofa, o le a le tau ou faamoemoega, ae tu i luga ma savali, alu loa nei, e leai lava se isi e taofia. A o lou fiafia ma le matou fiafia, tatou maua se aiga fiafia, oh, viia le Alii. Ia pei o se matou tuualalo lena i lenei taeao. Ia aua e lona uiga, ana faapea sa matou i ai i le McDonald, ia ua leva foi ona ou alu e fai lou siaki. Aua o le mea moni lava lena a latou ia. Ia ona o lo ta alofa ia Samoa, ia aemaise lo ta aiga. Ia o se tala lea ma se tuualalo lea i matou nei. Manaia. Alofa mai Mariana Masina, la e mafuta mai i le tatou polokalame. Manaia foi le fautuaga a Mariana lea e fai mai. Fai mai o le tipolo ma le fiu, ia o le vai lena e toaga e inu e faaitiitia ai le Koviti. Ah, manaia foi le fautuaga. Manaia. E iloa pe te i ua tea ai se isi mai ae le o le Koviti. Ah, faaitiitia ai le Koviti, ia ae tea ai se isi mai. Ia. Ah, ma nai vaega na o le tatou Koviti, vaai lou saogalemu. Manatu o lenei aso, ia, o le a tatou agai i faatauga e fuafua foi faaoo mo le aso Lua, a, faatauga mo le Aso Sa, ia ma faatauga mo le umi lea e loka ai tatou mai le ta o le 12 nanei. Ia ae tautuana le tatou atunuu, o le talifofoga lea ua faamalosia i le laasaga lea ua laa i ai tatou. Manaia lou agai ma lau talifofoga, po o fea le mea o le a i ai, fai le talifofoga, ia leaga o lea ua i tua le faamai. Ua i tua le faamai. Tusa ua le, ua le iloa po o fea le mea la e i ai. A, ia o lou soifua maloloina lava la o lou, o lou lena e i ou lima. A, po o fea le itu e te agai i ai. Ae tautuana saogalemu pe a agai mai e fai faatauga o lenei aso. Sau aga o oe e fai faatau. Aua le aumaia tamaiti. Ae sau foi se tamaiti matua e fesoasoani e tauave le faatauga. Ia, manaia foi. Ae manaia le faaitiitia o tatou e omai e tapena atu faatauga mo nai aso ia o le a loka ai. Ia, ma nai vaega faapena. Ia, ae a faapea foi e te manao e le iloa pe te i ua mafai ona fai sau faatau ae alu atu si kiliva. Ia ma soisoi toeaiina ae le fai atu lau tala. Fai atu o nai auaunaga e a, o lenei taimi a o tatou aafia, ae leaga o lea ua ou tau loa le kiliva soisoi toeaiina. Ae E sao. Lona uiga e sao. E sao. E le ofo fua le auaunaga a le kiliva. Oi, a faapea. Leai na fai lava lau tala ia mo le faleoloa lea e fai le faatau, ae alu se isi e kiliva. Ae lona uiga a faapea La e saolele lava, saolele lava. A faapea vaega le alu atu le ave kiliva vaega le e leai sana mask, toe faafoi mai. Alu ma toe ave lau faatau tapena faalelei mai. Ia, koega e lena la pei e sao. A pei ua tau avatu lava lou mafaufau i le a foi i le tuualalo na le aumai e si kega lea o Mariana. A i le fiu ma le ma le kipolo. Fiu ma le kipolo, i. E pei lava o vaiga sa tainu ai i aso ia o talaititi i le mea lea o le fulu. I, i. A, ia ma kua foi vaitaimi la e le i maua ni, ni fualaau vaega le a. I. Ae pei lava o le vai lava lea ta te ligaga e ita ia ta te fulu loa, fa lota leo. A, ia o le, o le a foi saka o le fiu, pe ku'i foi ae palu tau i ai ma le kipolo ma sina vai. A, o pei e, o le uka o alu atu i le matou vaitau. I, manaia. Ia tailo i ai i vaega lea ae pei a, lea foi e manaia lana ia tuualalo. A, Manaia. ma le toe faapupulaga maiga o le mea lea. Ia lea ua toe tau atu i ai mafaufau, ia pei o vaiga sa ola mai ai tagata Samoa, a, i la aso ma. Ia ae manaia, e sao lava e manaia foi lana ia tuualalo ma lana ia toe aumaiga, a, toe faapupula. Ia e manaia foi lena aikia, a, aua o mea uma na fai e le alii e leai se mea, a. Ia. Taua ia o lau faasoa lea, a, ou te iloa o oe le isi tagata o le fuafuasina, a. Ae, sorry, aua. Ia, ka maga ou te fai atu o le matua. Ioe, o le, o le fuafuasina, o le matalafi, o le lauautā, ioe, o le tele o vai. Aua e fai lava lau tala, aua o lou tiga, o lana ia kalegi lea, mea o le taulasea Samoa. Ua tele na fealuai ai isi loomatua feaga le i ana mai. Ia, a o le fofo lava o le loomatua, ia e muamua lava fai lana tatalo. O laulaau ma tapenaga uma o mea uma ia la. Ia sa ita i le aso. Ia aua foi aua e leai se isi e tigaina. E tigaina lava ita ta te alu i luga o le mauga aemaise lava la le mea lea o le lau matalafi. O le te fiu e ae i luga, e oo i le avaava a itu, sole, o laulaau uma, ia ta te alu lava, e leai lava ma soka li'a, pe ta te fefe, na e fai fiafia. Pau lava la le mea feaga lea i o ta vaai, pe manuia i ana mea ia e fai. A o le mea taua lava lena ia ita, o lo ta tu ma tilotilo saofai ma vaai, pe manuia. Ia peitai ane, e sao lava, e faamanuia lava le Atua i mea uma. O lea e pisa nei isi fai mai o vai faatau laiku. Ou te le talitonu po o a uiga o na tala o vai faatau laiku. A o mea o vai lava na aumai e, e taua laulaau uma na faia e le Atua. Ia pei foi o nei vailaau ia e fai ai fualaau. Ioe, o mea uma o foafoaga a le Atua. E le i faapea na ola mai loa lava le palagi nofo loa po o a ni aga, leai na sue uma laulaau. Po o fea le mea e a foi fetaui ma siama o lea ma'i ma, a o lea na amata atu i inei i Samoa. Lea la pei ua toe avatu ai se mafaufau foi i le aumaiga toe faapupulaga maiga i si mafine lea. Ia, malo, malo faafetai Fagufagu, e aoga. E aoga mo tatou, tatou toe tu foi mo tatou toe vaai i ai. Raisa Nanai la e mafuta i le tatou polokalame, ia faapea foi Lusila Pilisapa. Ia, tatalo mai e puipui le tatou atunuu pele o Samoa e le Atua. Ia alofa mai foi mai o i Alaska, alofa mai mo le polokalame, ia alofa mai foi mo le tatou atunuu, ia faapea foi alofa mai mo le Ekalesia, aumai mamao lava i Alaska alofaaga o Lusila. Faafetai Lusila, mafuta mai le tatou polokalame. Ia o Era Kapa, Era Safari Tupe, la e fai mai faafetai ai ia Segi mo le vaipala ma le fuesiga. Faafetai mo le vaipala ma le fuesiga, ia ma nai vaega na sa taua ai la aso. Le e saunoa Segi i le kigaina o le aoga o le vai, a o lou manatu, e matuai sili na kigaina ka ita le inua le vai. E sao, e sao O le matua ooga o vai e faamatala i le toeaina. E mautinoa e ta te faatalitali i le taimi foi lele e alu ese ai le pupula a le toeaina ma le loomatua ae sasaa loa i lalo e le inua. O le matua ooga o le agafai. O Sefo ma Uaina Mareko, ia, o lo o faatalofa mai i le tatou sa seetolu. Ia, fai mai e toaga e inu le vai mafanafana, ae aua le inua le vai aisa. Ia, faamama mea uma e tapena e i mea tau sami, ia ma le siosiomaga, ia faamanuia mai foi, ia, ia nofo malupuipuia si o tatou atunuu. Ia, o nai alofaaga ia o Sefo, ia, o le mea mautinoa Sefo e alaala i fafo, ia o lo o alofa mai i si o tatou atunuu ma nai aiga o lo o i ai. Sasauli Krukun, Tiukun o lo o soifua manuia, ae manaia le polokalame, ia o lo o aumai alofa o Sasauli Tiukun mai Melepone i Ausetalia. Faamanuia mai foi, ia ma lapatai mai, ia, ina malupuipuia si o tatou atunuu i le tulaga ma tala ua avatu o le faamai. Ia, nai vaega ia faatalofa i le laulau o le Fonotele, le susuga i le Toeaina Taitaifono, ia faapea foi le susuga i le Toeaina Sui Taitaifono mo lou faletua, o le Failautusi, lou faletua, faapea foi le Teutupe ma le faletua. Faatalofa foi i le laulau o tama o le Ekalesia i le Taitaifono ma le faletua, o le Failautusi ma le faletua, ia ma le Laulauafono, tama o le Ekalesia ma outou faletua. Faatalofa atu i le tatou polokalame Talofa Samoa. Faatalofa foi i Faauluuluga o le Matagaluega a le Ekalesia, faatalofa i le nofo a Komiti, Taitaifono ma Failautusi, ia malo lava le tauatai, malo foi le onosai, sa feagai foi ma fonotaga i lenei vaiaso faakomiti, ia malo lava le faatoatoa. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao, malo le ala mai. Ia faatalofa foi i le loaloa o le aufaigaluega a le tatou Ofisa Tutotonu, EFKS. E faatalofa foi i le auaunaga, auaunaga masani a le Ekalesia e pei ona i ai le atinae, ia manatu na sa outou maimoa i le po anapo i le ainiu malili. Aua le ainiu malili, ia o le auaunaga lena a le atinae, ia pei ona mapesepese atu ai i aso taitasi i uta i Malua. Ia, o le auaunaga e sili foi ona taua, ia aua foi le taumafaiga ina ia atiae aiga, ia aemaise foi o nuu ma ekalesia. Ia, ae lelei lou afe ane i ai, ia, toe faafesili i le susuga i le Alii Pule, ia, maua ai se isi malamalamaaga i le tulaga e pei ona i ai le latou taumafaiga. O le tatou falemataaga faatalofa i le Tamaitai Pule, ia, ma le tatou vasega o le Aoga Tusiata, mafuta mai le galulue mai le tatou falemataaga i Leulumoega, afe ane i ai. Pe i se mea moomia i lenei vaitau, ae tautuana le talifofoga le pesepese atu ai le tatou polokalame. Ia. Po o fea e te agai i ai, ia, ua faamalosia le talifofoga. Ua tele foi nai vai ia ua tufa atu i lenei taeao. Ah. Lea foi ua tele nai vai ia ua tufa atu i lenei taeao, lea foi ua faasoa atu le tama ia Segi. Matua tele lava o le vai lea ua tufa atu. Ia lea foi fai mai nai toe sister latou ia. Faafetai nai tou mafuta mai le tatou polokalame. Ia, fai mai o le tipolo ma le honey. Ah, e vai le tele o le mau vai. Ia, kusikusi ifo uma i lalo, fai tatou vai. Faatalofa i le alii pule ma le faletua, ia faapea foi le aiga faiaoga ma le nofo a suega i Kolisi i Malua. Faatalofa atu, malo le alafai i lenei taeao. Auaunaga a le Aoga Tusi Paia a le Kolisi Faafaifeau, ia lea ua faagasolo. Ah, o a nisi vaega, ia fesootai mai, ia ona maua lea fesootaiga ma le sooupu o le Aoga Tusi Paia a le Kolisi. Ae lea ua faagasolo i lenei vaitau, faatalofa atu i le alii pule ma le faletua, ia ma le loaloa o le tatou Kolisi Faafaifeau i Malua, faasopo foi le faatalofa i isi Kolisi Faafaifeau o lo o i si o tatou atunuu nei. Faatalofa atu i le Alii Pule ma le Faletua ma le Faiaoga ma Faletua ma le Kolisi Piula, ia faapea foi le Kolisi Moamoa, ia ma nisi Kolisi Faafaifeau ua le maua. Faatalofa atu. Malo le ala i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i le auaunaga a le Fale Lomotusi, ia, i le susuga i le Alii Pule, ia, aemaise foi o le aufaigaluega atoa, ia, o le auaunaga masani, ia, o lo o faapea ona faatino ai le faatauina o Tusi Paia, Tusi Pese, ia, o tusi e aoga mo le aoga faifeau, ia, aemaise foi, ia, o laei, ia, tai pei o le pelaue ma le ie sulu fusipau, ia, ma isi lava mea o lo o manaomia aua foi ia fanau aoga. Ia, manaia lou afe ane i le pito i uta o le EFKS TV, ia, o i ina o lo o i ai le auaunaga lea a le Fale Lomotusi, ia, a le tatou Ekalesia. Sigi ai se alofaaga e fia momoli. Ia, momoli atu alofaaga i si au fanau, i atunuu e mamao, vili mai lava e popole lava tamaiti. Ioe. Fai mai, tama, o ngā ua lockdown outou. O factory, aga fea? Ia ua mata ngā ngo moe anga pō ke le i maua se. Ia, a o ke angei a le vave a ua vili mai si au fanau. Ia, aumai foi le latou tuualalo ma le latou foi, ia o fai atu ai, vaai outou le fanau, faatuatua i le Atua. Aua tou te popole mai, lea tou te vaai mai, matua malosi lava le tou tama. Ioe, e le mitamita la le tou tama i le malosi lea e i ai, ae faafetai ma vivii i le Atua ona o le malosi i nei tausaga e tele, lea tatou te mafuta ai. A o le upu moni lava latou ia lea e faafofoga le atunuu, matuai ou le iloa e au pe ou te mai. Mo'i lava lau tala sao, o la'u lava ia na tautinoga. Mo mea o le fiafia, o le fiafia lava. Ae i ai mea o faalavelave ma mea tupu o le aiga, se i ai aso, misi nei, fai le isi aso. Aua o upu moni lava, o upu moni lava, o le tautino lava ia tamaloa ia i lona ia lagona ma, e le faapea a fai mai ua le lava le faasoa, ia o fea la le mea o le a alu e saili ai mea, aua o mea ia ua tutupu ai faalavelave i nei vaitau, ona ua losilosi vale. A o le mea latou ia, a sau lava, faamalulu atu, ua leai foi se mea ua ta maua i lenei vaitau, ia o outou nei, a o au taeao. Ia aua o upu lava na o la e sau i totonu o le Tusi Paia, e fai aso le Alii, e toe oso foi le la. A o le mea lea o le fai atu lava ua le maua, fosi atu loa ma tamaiti, tupu ai loa ma faalavelave i ina. Ia na toe fia sorry laia i le mea ua tupu, a ua leai se mea, ua masaa le ipuvai. Ae a fai lava le mea e fiafia, ia maua le fiafia, e ese le manaia. Ia te au lava ia o le mea o le fiafia. A fiafia lava le tagata, oka oka e. E leai foi ni mea tutupu i totonu o aiga. E ala foi ona leoleoa le, ia, tulou lava, o le gutu ma le afi, a o tatou lava ia tala mea o tatou talatalanoa i ai. E aoga foi se tatou motugaafa, e fai foi ma mea taua i nisi foi o aiga. Aua o le tele lava foi o tatou matai, ia pei lava o le a faamoemoe le lautele o aiga. E tiga lava ona le ausia, ia ae o le a taumafai lava, ia o le mea lena e oo i ai tatou. O le a tatou feagai loa ma puapuaga ma faigata. Ia ae si au fanau, aua le popole, aua le popole mai o lea lava e malosi le tou tama, ioe, tatou te toea i luga o telefoni ma fai tatou tala, ia e oo foi i nai au uo, ioe, nai au uo matou te toea, ia faamanuia le Atua ia te outou, outou aumau ai i na atunuu. Ia aua le popole mai ia matou, aua e mafai o matou ia e faigofie, ia a o outou i nai Niu Sila, ia na foi ua toe alu ifo i luga outou. Ia tou nonofo uta foi outou i ai ma fai pea, usitai pea i Tulafono. Ia pei o sau ia na faamanuia foi i lenei taeao, ia e faamanuia atu i au paaga ma au uo na ou te vaai atu na e toeitiiti foi omai toeaiina o toeaiina o toeaiina, a. Tai 8 toeaiina ia e lau mai. Vaai mea la na au te iloa ai. A la e alofa mai tagata ia te au, aua la e vaai mai, ia, pei la o le tama penisione ia Evile. Ia la e iloa lelei ia Evile leaga o lau uo mamae. La e silafia lelei e tama. O maua pei e maua e fai faaleitu i Maluafou i lena vaitaimi. Ioe. Ae ou te alofa lava la i si ou tama, se i toe foi laitiiti lava i tua sina tala i le ma mafutaga. O si ou tama e ou te ai falaoa i taeao uma. Ia foi ana lunch e alu atu ma ia. Ia ana ma o lea i tua o ulu, vai lalo o ulu la. Ia ma o lea i ina vaelua ai se ma falaoa fa ma le toeaina. Faafetai lava e Vile, mea sili na e maua pea e oe tama lou malosi ma le ola. Ia e manatua lava faalaeo i mea uma. Lea foi la nofo tatalo foi mo lou aumauai i na atunuu. Ia alofagia e le Atua ia faamanuia pea oulua ma tina ia ma le fanau. Ia o se tala lea. O le te lagona o le alofaaga mulimuli lava lea. O Lucy Sua Lafolua, o lo o alofa mai Sydney, Ausetalia. Ia, tatalo mai e puipuia si o tatou atunuu. Faafetai tele ai i tatou paaga i atunuu e mamao. Ia, fautua mai i le nofo malu, le malu puipuia si o tatou atunuu. Ia, ona o tulaga ma tala ua avatu i le tatou atunuu. Ia, e pei o saunoa Sengi, aua le popole mai. Matua ita lava le isi tagata i lau tala Sengi. Fai mai aua le popole mai, a o le isi tagata sole. Popole mai ma aumai le tupe. Ae O ia tagata o lea e ita atu i nei i o. A o nai alofaaga lena, ia, mo lenei taeao o le tatou polokalame e pei ona i ai. Ae o le maea talanoa toeaiina o Sengi Fata i faiga o faalavelave. E manatua ai le isi toeaina na e talo atu saga mea o le faalavelave ae oo atu loa i le toeaina lea mai, ia, lau Afioga i le Sao, faamalulu faamalie atu. Ia, ua le auau foi le faasoasoa i lenei taimi, ae aso atu lava malu i puega ma faamalie i lau Afioga i le Sao. Ia, uma loa le fai mai le Sao, ia, faafetai, faafetai, faafetai faamalulu mai. Ia, ae le faia e le malie le tatou faalavelave. Ia, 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 a o nai manatu o le tatou polokalame lea, leaga o lea ua tea le 8. E te ua otegia tatou e se isi. Ia, o le tatou polokalame, faafetai tele i si o tatou atunuu mafuta mai le tatou polokalame, le gata i Samoa nei, i luga o le televise ma le alaata, ia e faapea foi i luga o le upega tafailagi. Ia misi alofa mai ma talotalo mai tatou paaga i atunuu e mamao, ia ona o le tulaga ua oo i ai le tatou atunuu ma le faamai. Tatalo lava le tatou polokalame i taeao uma ma taulogo le saogalemu. Tulaga lea ua i ai le maaleale o lenei aso i le tatou ala mai, ia ona o le faamai, ia pei lava lea ua i tua i le tatou community le faamai. Se i tautuana ane nai vaega ia na faaleo atu e le tatou polokalame. A faapea na e latalata i le vaega lena, lea ua saunoa le fautua atu Sengi, aua te popole fua i le maua ai o oe i o ma e fefe ai. A faapea, sole leai lava se mea na oo fua i o, ae le maua ai i i. A ae o e fai tatou test i le falemai pe a faapea na latalata ane i nai vaega ia. Ae faafetai tele i le mafuta mai i le tatou polokalame, tatou atunuu e, ta le 12 nanei i le taeao o le Aso Toonai, ia ona tapunia atoa loa lea o le tatou atunuu seia tau seia paia le aso lua o le vaiaso fou. O le laasaga tolu lena, a, laasaga mumu tapunia ai si o tatou nuu. Se o le tatalo a le tatou polokalame, tatou usitatai i mea ia ua fai mai ai. Lea foi na uma le isi loka lea na uma atu, a, tiga na fai atu, soli ia e omai lava isi tagata ma pepa pepelo foi ia e feoai ai i luga o taavale. A, ae tautuana mo si o tatou atunuu, tauloga le tatou polokalame, tatou malupuipuia ona ua mama mai tua le faamai. Pe sao lau faauigaga o lea tala, oi lea ua i tua le faamai o tatou. Ae manuia tele, feagai ai ma feau ma galuega o lenei aso, tautuana le saogalemu, tatalo, ia pe a faapea foi ua feagai ma ni fita o lenei aso, ia tatalo mo i latou faanoanoa, tatalo mo i latou faataotolia i so o se gasegase. Ia aua le fai mea ita i agasala, tatou, ui, leai se lotu i le Aso Sa, aua le fai mea ita i agasala, Ia aua foi le nofo aitalafu. Ia manuia tele lenei aso i feau ma galuega. See atu le lua vaa seelua. Ia, saunoa ia Saini e sau tala mulimuli ia ona faauma mai lea o le tatou polokalame. Ia, e i ai lenei itula foi, lea ua saunoa atu le matou taitai nei. Ioe, ia o le a foi sa matou tala foi ua paopapa po ua faaletonu, ia malie ia le atunuu e, o le matou tuualalo lava lea e avatu ai, e le faapea o avatu ona o ni o matou lagona, ia aua o isi foi e faapea ua matua fia popoto lava le aualii ia. Aua o le tala lava lena, ae leai, e le o le agaga lena o le faamoemoe ma le autu o lenei polokalame, o le faatalofa Samoa ia e maua le fiafia, ioe, ia e maua le fiafia ma le olioli. A e fiafia, fai mai na e pese ia, a o le faanoanoa, e feiloai lava ia ma mafatiaga. Ioe. O le mea lea, Samoa e, o le a sa matou tala ua sese, ia po o se upu foi ua laavale i lau faafofoga, ia, lafo i nuu le aina. Ioe. Ia tatou maua pea le agaga o le Atua e fai lea ma taiala ia i tatou i feau ma galuega. Ioe. O le tatalo o mea uma, e mafai lava ona e tatalo na o oe. A e tatalo na o oe toatasi, e ese le manaia, e sao lau tatalo, e te faalogoina foi le papai mai o le Agaga Paia ia te oe. A e tatalo i le lautele, ia, e moni lava, ia, ae pei i lau lava ia tuualalo, i le mea o lea ou te faia e au latou, po o le a vesiga, o a mea e tutupu i totonu o aiga, ia a toe saofai atu si tamai taimi lava ta te mafaufau, le Alii e, ia e alofa mai, aumai se faasinomaga lelei mo ta ita, ia e maua lava le taimi lena. Ae afai e te le pipii i le Alii, ia, o mea na e tutupu i le olaga ma le soifuaga. Ia o sa matou tala lea i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa, maua se malosi susuga i le Alii Pule faapea lona soatau, ia ae faapea foi lenei toeaina o toeaiina taua e le alii na o Naito a. O ai fai mai a Naito? O le teine a. Lea na fai mai i le vaiaso lea na tea nei. Ia. Ia, ia, o Naito lava o Naito. Ia, ae momoli atu ai foi le faafetai tele i le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, taualuga lena o lau talosaga Samoa i lenei foi taeao. Ia, manatu ua faafofoga lo tatou atunuu, e momoli le agaga faafetai i lo outou taliaina foi o matou tagata i maota ma laoa. Sa matou gagana ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, malu ave i fale i lou finagalo. Matua atu i ina, magalo ai foi so matou faaletonu. Tatou toe feiloai, taeao a taeao, mo se isi faaopoopoga o le Talofa Samoa mo le taimi nei. Tofa soifua.